але даємо, браття, з кришталеві чаші, щоб сурми не знали, щоб кули не мали, холодоньки наші. Les trois mendiants, les regards de fer, et puis ils se mettent à boire. Le premier d'entre eux, celui qui est à côté de la fenêtre, vide un grand bocal de vin vert, le suivant des verres bleus, et le dernier des boissons non empoisonnées. Чтоб сурми не знали, чтоб кули не мали, холодоньки наші. Les trois mendiants ont fini de boire. Désaltérés enfin lui disent: Ilya, fils d'Ivan, oh Ilyushenka, bois le miel fauve à ta santé. Ilya, fils d'Ivan, oh Ilyushenka, bois jusqu'à la dernière goutte. Ilya de Mourom, bois ce bon miel fauve, bois le miel fauve à sa santé. La bassine où clapote le miel fauve, il la vide dans son gosier. Il ne reprend pas sa respiration, boit jusqu'à la dernière goutte. Чтоб сурми не знали, чтоб кули не мали, холодоньки наші. Les trois mendiants, les regards de fer, ils hochent la tête, ils approuvent. Celui qui se tient devant la fenêtre prend la parole et lui demande: Ilya, fils d'Ivan, Ilyushenka, comment te sens-tu à présent? Je sens une force qui pénètre en moi, comme si je touchais le ciel. Je me sens capable d'un seul coup de pied d'arrêter le locomotive, de liquider les milliers de ruines autour de la grande centrale. Hey! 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 Les trois mendiants l'écoutent parler, puis toutes souriant encore lui disent: Ilya, fils d'Ivan, oh Ilyushenka, bois la tisane à ta santé. Ilya, fils d'Ivan, oh Ilyushenka, bois jusqu'à la dernière goutte. Ilya Mouromiets saisit la carafe où se tient la tisane obscure, mais il la soulève difficilement, la vide avec un grand dégoût, comme si c'était sa vie qu'il buvait jusqu'à la plus dernière goutte. Чтоб сурми не знали, чтоб кули не мали, холодоньки наші. Les trois mendiants se mettent à rire. Ils hochent la tête, ils approuvent. Celui qui se tient tout près de la caisse prend la parole et lui demande: Ilya de Mourom, Ilya Mouromiets, comment te sens-tu à présent? Je sens que mes forces se sont envolées de mon corps entier, de ma tête, que je ne peux plus d'un seul coup de pied arrêter les locomotives, que je ne peux plus liquider les ruines autour de la grande centrale. Je sens que mes forces
s'est envolé, que je ne suis plus, que je ne suis plus qu'un petit ourson qui venait à peine de naître. Les arbres vivantes, les à demi-morts, les tout à fait morts attendaient. Grand Bleu fit un bond extraordinaire par-dessus ces arbres aux aguets. Comme un ouragan, il cogna leurs branches, il les fit s'effondrer à terre. Les herbes muettes, les ronces tigrées paralysantes attendaient. Elle lui cachait les traces de route menant à Levanidovo. Grand Bleu piétina avec ses sabots les ridicules territoires. La forêt épaisse devint plus épaisse, épaisse comme un poing fermé. Son obscurité, son humidité devinrent presque insoutenables. Comme une charrue crumble la bourra, cette forêt terrorisée. Devant lui était la Smorodina qui gardait Levanidovo. La Smorodina, rivière sans aucun poisson. Il la traversa si légèrement qu'il la laissa toute surprise. Amoureusement de sentir enfin au creux de son lit de poissons, de poissons. Le rossignol brigand se réveilla. Il brandit avec raquet. Il tendit l'oreille, se redressa, tourna la tête vers le bois, la tourna ensuite vers le puits obscur. Quelque chose venait d'entrer. L'oiseau découvrit les traces de pas que Grand Bleu venait de laisser. Il s'approcha de branche en branche, sans faire aucun bruit, les suivit. Tout en les suivant, il les reniflait pour savoir qui les avait faits. Il ne l'apprendrait qu'après les combats, et ce serait trop tard pour lui. La voluptueuse Smorodina, amoureuse de deux poissons, efface les traces de ceux qu'elle aimait pour les protéger du danger. L'oiseau ne pouvait pas savoir non plus qu'une fourmilière la cachait. Elle était si vieille et si chargée d'amour qu'elle était devenue montagne, et son corps géant était devenu un rempart pour ces étrangers. L'oiseau se sentant soudain menacé, se dressa sur ses courtes pattes, s'est mis à siffler comme un rossignol, enfla son corps couvert de plumes. Il gonfla ses joues, ses outres avant, hurla des rages comme un fauve. Ses rugissements et ses hurlements remplirent le bois d'épouvante. Les frêles clochettes des campanules
s'éparpillèrent dans le vent. Les pâles russulets se désagrégèrent, les gentianes bleues dépérirent. Ilya Mouromiec frappait, lui aussi se sentit tout à coup vieilli. Il sentit sa barbe, ses cheveux blanchir, sa peau se couvrir de gerçures, ses jambes si fortes, ses bras si puissants, devenir comme presque inertes. Il y avait reconnu ce que l'autre fois l'avait frappé dans son enfance. Il pria la grande mère des ours de ne pas le laisser mourir. Alors il ne tomba pas raide de mort, il s'évanouit seulement. Seigneur Vladimir, écoutez les plaintes des sujets de votre royaume. Ils n'ont plus de terre, ils n'ont plus d'espoir, ils vous supplient de les aider. Je viens en leur nom vous offrir ma force et je vous prie de l'accepter. Le radieux soleil avait écouté la supplique de Mouromiec. Elle l'importunait énormément. La tarte était maintenant froide. Il planta ses yeux, son regard glaçant dans les yeux de son suppliant. Misérable vieux, tu te crois entré dans une épopée d'autrefois. Tu crois que déjà les bardes composent les exploits que tu t'imagines. Je te vois déjà les dire aux enfants en radotant devant le feu. Le secteur de Kiev s'est mis à frémir, comme avaient frémi les convives. Les arbres, les bêtes, les êtres humains tombèrent soudain raidement. Ils s'écrasaient les uns sur les autres, ils s'aplatissaient sur le sol. Oi dolo moya, nie dolo moya, oi dolo moya, oi. Oi dolo moya, nie dolo moya, oi dolo moya, oi. Les grandes maisons, les tours, les immeubles qui étaient la fierté de Kiev s'écroulaient soudain sur les avenues. Les grandes centrales explosaient. Un brouillard empoisonné en sortit. Il pétrifia le survivant. Oi dolo moya, nie dolo moya, oi dolo moya, oi. Oi dolo moya, nie dolo moya, oi dolo moya, oi. Vladimir le prince, le radieux soleil, venait brusquement de vieillir. Il se tenait là, assis sur son trône, complètement paralysé, avec dans sa main son morceau de tarte qu'il ne pourra jamais goûter. Oi dolo moya, nie dolo moya, oi dolo moya, oi. Il ne lui restait plus rien que le ciel et son royaume ravagé. Il ne lui restait plus rien à entendre que ce chant qui le vieillissait. Tout autour de lui, sa belle cité n'était plus qu'un triste désert. Ilya Mouromiec écoutait ce chant
et ce chant ne l'atteignait plus. Et tout au contraire, le rajeunissait. D'instant en instant, il rajeunissait en revoyant toute sa vie. Il se revoyait avec ses parents qu'il avait soignés 30 années. Il les revoyait pendant ses adieux alors qu'il devait les quitter. Revoyait aussi ceux de Tchernigov qu'il avait dû abandonner. Les 3 mendiants qu'il avait connus quand il était paralysé étaient là aussi et lui souriaient. Il hochait la tête en silence. Ils étaient tous là comme pour lui dire « Ton travail n'est pas fini ». Ilya Mouromiec le comprenait bien. Il se planta devant le rossignol, debout sur ses jambes, ses pieds bien plantés, ses bras croisés sur sa poitrine. Il considéra l'oiseau déchaîné et fermement lui déclara: Rossignol brigand, ta vie est finie, je vais devoir y mettre un terme. Le chant qui s'échappe de ta poitrine va se retourner contre toi. Chante, chante encore, mais surtout pour toi, car aujourd'hui tu vas mourir. Ce si long voyage que tu as dû faire pour prendre ta forme d'oiseau, ce si long voyage refait à l'envers va te ramener du tout vient. Toi qui es sorti du cœur des atomes, tu vas devoir y retourner. Viens de Matushka, viens de Matushka, des veuves et des orphelins. Sanglotent encore à cause de toi, c'est en leur nom que je te tue. Quand ils apprendront ta disparition, ils sangloteront un peu moins. Tu ne siffleras plus comme un oiseau, désormais tu seras muet. Tu ne hurleras plus comme un loup gris, tu vas retourner en silence. Tes dents et ta bouche ne s'ouvriront plus, tu vas devenir un fantôme. Si là où tu vas, quelqu'un te demande qui t'a obligé à s'y rendre, dis-lui donc le nom d'Ilya de Mouron qui t'a vaincu loyalement. Et reste certain que si tu reviens, tu me retrouveras encore. Voilà ce qu'il dit Ilya Mouromiec au furieux rossignol brigand. Ayant dit ces mots, il prit son épée et trancha la tête du monstre. Déjà il partait, montait sur cran bleu, vers d'autres rêves impossibles. C'était autrefois, ou bien aujourd'hui, mais déjà on l'a oublié, que l'on pourrait voir Ilya de Mouron monter sur son cheval grand bleu. Il s'en va défendre le pauvre Jean à travers les temps à venir. Il s'en va défendre le pauvre Jean à travers les temps à venir. To, żeby nam skazał prostaroje, probywaloje, pro toho Ilju, pro Mouronca.
pro staroja